Bantwana basekhaya bethuna masigqibe ngale mini. This day, today, 2 years later, I'm honoring my mother's death and I'm honoring her great spirit. I want to salute her. Mandithi kuwe i-lessons endiye ndazifunda kusisi, because benimbiza sisi. Usisi waswelekelwa ngumama wakhe at the age of 18 years. Same way nam andiswelekanga ngakhona. Umama wakhe wasweleka eleli naye ecaleni kwakhe besecaweni. Umakhulu wasweleka. Umama wam couldn't take that kakuhle, zange ingene kakuhle kuye. Waqala uselwa utywala. Uthi xa eyithetha lento ndandivuyela i-independence after ndikhuliswe ngumuntu strict and stuff. Ndikhulise nasecaweni, so bendiqala nokuba ndiqala nobamba isalary because wayofuna umsebenzi. Waphangela eMoback, I think, yeah. Because ngosiyancokola nditsho sesibadala xa sendibalisela izitori zakhe athi so leyanto leyaya iyokuswelekelwa ngumama yakhe haunted her for life. That's when I had to start understanding ukuthi hayi man, ndidila nengxwelerha apha. Akandizondi umzali wam, just that isoul yakhe neyam zizokwenza umsebenzi omnye. And the reason that instances ezenzeke ukuthi sobabini zifane ayisiyo mistake kwaye ayisiyo coincidence. Ayikho into ekuthiwa yi-coincidence apha empilweni. Umama wakhe usweleka elele ecangweni kwakhe. Umama wam starts to hit the bottle. Mna umama wam uyasweleka nam ehleli nam endlini. What was I supposed to do to break the curse? Ndingaseli mna, utywala bungandiconsume, igrief ingandiconsume, so that I continue with the journey yokuba yidedula, because naye olahlobo umama wakhe asweleka ngaye kuye wayeboniswa into yobana umsebenzi wakho is about death. You have to get to a point where you understand ukufa. Why understand lento umama, but akayiconnecta nokusweleka kukamama wakhe, which mna I did. So I broke that curse. Number 1. Number 2, ndichilo ndathi i-soul mission is the same. The reason for the clashes and the fact that we siyafana ntoni izinto ezininzi, that's why sithi xa sesivana sivane kakhulu. When we are united, into ephuma ibanhle kakhulu. People have tried to divide us. Bonke abantu bathetha izinto ezimbi phakathi kwethu, but what I loved about my mom, ebendidefenda xa ndingekho, but xa ndiphambi kwakhe ke ebimvuka loo nto ebimvuka. And number 3, before her death, she gave me a beautiful preview yes spiritual realm where akhangabe namona wandixelela xa ephupha siphupha kunye, wakwazi ukundibonisa, wandifundisa ngento yomoya, into yobana kwenzeka ntoni phaya, because yena she was already there ngokomoya, wayenza irole yakhe le wayizoyenza emhlabeni. Bethuna i-deep lento. Ukumxolela ke ngoku, ukuxolela umuntu, ukumkisa la anger, because i-anger even kuwe wena mntu likholwa, it's in one of the 7 sins zobomi. Yiyo yezinto ofuneka ukuyihambisile ebomini bakho. I had to clean that so that isoul yam ukuze ikwazi ukufikelela kumsebenzi wayo ibulale lanto ye-anger, so ingazokwazi ukuthi kubekho i-repeated things ezenzekayo ebomini bam kude ndifunde ukuze la anger ihambe. When you have a repeated lessons, it's because there's one of the 7 sins that you haven't cleansed. Bethuna, whether i-lust, whether i-envy, whether i-pride, whether i-ego, learn from your life ukuthi yeyiphi le sin iphinda yapha ebomini bam endiyifundiswayo uba mandiyeke. And another thing, anger, someone asked you why ndayiyeke njani, and I had to let go of i-anger because it was going to mark my soul. Wacho umakhulu wathi i-anger mntanam, let it go, xolela, because once you not do that, i-anger le izakwenza ukuthi isoul yakho ingawenzi kakuhle umsebenzi wakhe, ihlale irumbekile, i-wounded. Let it go, don't chip your spirit. Yeva?
andazi uyithatha kanjani na. Another thing ke shem, enye case yakhe endiye ndazoyibreaka mna I had utata babantwana bam, she had utata babantwana that walked out on her. Mna utata babantwana bam, they didn't do that. They actually love their kids up until today. I also broke that case when it comes to womb awakening, when it comes womb cases. Bethune sisazawuzithetha ezinto when I'm on live, but mandithi kuwe, I stood on business because benimamela unanamhlanje banisamamela. So Bethune, le mfazwe unayo between you and your parent, whoever that you have the relationship embi mhlambi kuwe phakathi kwakho nomntanakho or whoever, learn from it, thatha lessons, don't miss out the lessons. Love and light, family. Peace out. Let me actually enjoy the last remaining day. Ndiyenze a beautiful memory to my beautiful mama. Peace out.